Компани Спецэкосервис-ы техникӕйыл бафтдзӕн кредиты фӕрӕзты руаджы самал кодтой ӕхсӕз сӕрмагонд хӕдтулгӕйы. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг куыстмӕ куыстуатмӕ схӕццӕ уыдзысты. Уымӕй уӕлдай ма бӕрӕг кӕнынц, цы техникӕ сӕм ис, уый уавӕр дӕр. Балхӕдтой ног кусӕнгӕрзтӕ. Зымӕгон рӕстӕгмӕ компанийы цӕттӕ сты ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Спецэкосервисы сӕхи цӕттӕ кӕнынц зымӕгон рӕстӕгмӕ. Сцалцӕг кодтой сӕрмагонд техникӕйы фондз иуӕджы. Ӕфснайӕн хӕдтулгӕтыл кусынц афӕдзы дӕргъы. Ӕрмӕст зымӕгон баивынц ауындзгӕ кусӕнгӕрзтӕ. Сбӕрӕг кодтой мит ӕфснайӕн техникӕйы уавӕр дӕр. Самал кодтой ног кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ реагенттӕ. Зымӕгмӕ спецэкосервисы автомобилон парк у цӕттӕ. Последние два месяца Дыууӕ мӕйы дӕргъы бӕрӕг кодтам ӕфснайӕн техникӕйы цӕттӕдзинад. Мигӕнӕнтӕй чи нал бӕззыд, уыдон баивтам ногтӕй. Ныр 15 хӕдтулгӕйы цӕттӕ сты зымӕгмӕ. Уымӕй уӕлдай сцалцӕг кодтам трактортӕ дӕр. Уӕдӕ миты ӕфснайынмӕ цы кусӕнгӕрзтӕй пайда кӕнӕм, уыдон дӕр иууылдӕр сты цӕттӕ. Ныртӕккӕ спецэкосервис ӕнхъӕлмӕ кӕсы ног техникӕмӕ. Ныр сӕ бон уыдзӕн горӕты уынгтӕ тагъддӕр ӕфснайын. Приобрели в лизинг Самал кодтам ног техникӕйы ӕхсӕз иуӕджы. Мӕймӕ ӕрдӕджы фӕстӕ хъуамӕ уой куыстуаты. Уымӕй уӕлдай ма сӕм ноджыдӕр ӕртӕ бафтаудзыстӕм. Уыдон та сӕрмагондӕй фӕндӕгтӕ реагентӕй пырх кӕнынмӕ. Кусджытӕй суткӕйы дӕргъы чи фӕкусы, уыдонӕн зымӕгмӕ сарӕзтой ног агъуыстытӕ. Фӕлладуадзӕн рӕстӕг дӕр кусджытӕ хъуамӕ ӕрвитой ӕмбӕлгӕ уагыл. Фӕндаггон змӕлды архайджыты ӕдасдзинады спецэкосервисы архайд ахсджиаг бынат ахсы, уӕлдайдӕр та зымӕгон. Хуасауты Алинӕ, Дзадзойты Фатимӕ, Федор Сухарников, Ирыстоны хабӕрттӕ.